Siman pasá tabata un siman basta aktivo pa loke ta trata áwaseru ku a kai riba isla di Kòrsou. Un kantidat di 150 pa 200 milimeter a loke a keda registrá pa área di Banda Bou. E parti pariba di Kòrsou a registrá un kantidat di 10 pa 50 milimeter di áwaseru. Pues, un biaha mas, parti pabou di Kòrsou a registrá mas tantu áwaseru ku parti pariba. Nos ta ketu bai den temporada di orkan i p'esei ta importante pa nos sigui monitoriá disturbionan ku por sigui desaroyá i bira un siklon tropikal. Aktualmente, den Golfo di Meksiko tin un disturbio ku por sigui desaroyá i bira un siklon tropikal. Na e momentunan aki esaki tin 10 pa 20% chèns. Pa loke ta trata área di Aruba, Boneiru i Kòrsou, te na e momentunan aki no tin ningun siklon tropikal ku por forma i por menasá islanan di Aruba, Boneiru i Kòrsou. Laga nos tira un bista riba nos karchi di análisis. Aktualmente, un disturbio na nivelnan haltu djis nort di Aruba, Boneiru i Kòrsou i tambe un disturbio na nivelnan mas haltu riba Atlántiko pero ku ta ekstendé te den área di Karibe. Esaki lo sòru pa algun nubia pasa di bes en kuando riba nos isla. Pafó tambe di Karibe por tuma nota di un ola tropikal. Den transkurso di próksimo dianan esaki lo sigui move den un direkshon wèst i lo drenta área di Karibe. Laga nos tira un bista riba nos imágen di satélite. Akinan nos por tuma nota di e kantidat di nubia ku ta asosiá ku e disturbio na nivel haltu. Esakinan por sòru den transkurso di awenochi, esta djaluna nochi pa djamars, pa algun awaseru kai riba sierto partinan di nos isla. Den transkurso di djarason pa djaweps, e ola tropikal ku ya m'a menshoná lo ta den área di Karibe i esaki lo krusa islanan di Boneiru, Aruba i Kòrsou. Na e momentunan ei e chèns pa awaseru lo oumentá. Ku nos wak nos pronóstiko di sinku dia, manera m'a indiká djarason i djaweps, e chèns pa awaseru lo oumentá na momentu ku e ola tropikal ta pasa. Temperatura máksimo lo varia entre 30 grado Celsius te ku 32 grado Celsius i mínimo di 25 te ku 27 grado Celsius. Kondishon di laman lo ta moderá.